Joto no phai kaham, bo aini uklau wo video nuh tongmo khe Omorpur se ro khe tini Mukhyamantri song ni program keha tongmi, doli EM doli song pho phai phaima, kau ro phaima, hing khe bo se bo program khe tini pura khe chasouhmai ya tha, tma khe watoi phai thanngmo, abo video no phai di joto nailai gra na hing ye ang nang buskang wo bo video tuibi mi se. Phai di hing khe abo video no sa nailai gra na. Sir, nalai mtoi to thanng phru nai yo, bo se brem brem. Bo khe sma tang thanngnai rao. Mtoi sikma. Boro khe, boro tini Mukhyamantri phainai no aro phailai mi. আমাদের তিনটা বিধানসভা যেগুলোকে আমরা প্রত্যন্ত অঞ্চল বলে আমরা বিবেচনা করি, আজকে আমরা প্রথমে আমাদের যিনি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আমাদের সাতছড়া একটা মহিলা পঞ্চায়েতকে উদ্ঘাটন করেছিলেন, নয়জন মহিলা এই পঞ্চায়েতের মেম্বার এবং প্রধান মহিলা এবং সেখানে নতুন যে পঞ্চায়েত ভবন এবারে 12টি সেই স্কুলের সঙ্গে সঙ্গে আজকে Watoi phai mi, michil phainai rao. Sring sring pa, are khe dogan haphai ma tong.